Kanayunan pay adamag inaprobaran ti lokal konseho ti Baguio City ti siyam a resolusyon amang salatnig kadagiti consumer ken local businesses kontra iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti gasolina ken krudo. Karaman kadagiti naprobaran a resolusyon ti price transparency, istrikto a monitoring kadagiti gas stations ken panakipatumpal ti naingat a koordinasyon kadagiti national agencies. Sigun iti konseho kadawyan a nangatngato ti presyo ti gasolina ken diesel iti syudad no idilig iti La Union ken daduma a kabangibang a probinsya. Naisingasing pa iti konseho ti regular pump inspections ken calibration checks kasama ti panakabukal ti local fuel price monitoring task force. Mad-adal mo ti panakaimuntar ti bukod a fuel depot ti syudad ken panakaipatumpal ti inspeksyon no sumursurot met lang dagiti gas stations iti paglintigan ti business taxes. Itala ang alawas ng matumanan ti presyo ti gasolina iti 1 peso and 20 centavos, bayat ang matumat iti 6 centimos ti diesel ken kerosina.